Dobar dan. Čiji ste kapetan najduže plovidbe? Najduže u Bosni. Bravo. Mislim, I u Hrvatskoj. imate, koliko imate breveta? Pa ima jedno 4-5, ja sad ne znam, Imate 6. za... Ovo je porinuće broda. Evo. Došlo je vrijeme da i mali čovjek može svoj brod da ima i da ga porine. Evo, trenutno ja kao branitelj svoj sam brod nabavio. Evo, gledajte taj brod. Evo, ako možda... Ajde, porinuće. Gdje vesla? Porinuće, evo vesla. I hvalu za spašavanje. Protiv korone od ribe. Ajmo, to je mantel buven, To, vidi Jari. Vidi broda, ja ti drna čekam. Okrcaj se ide s ove strane. Ajde, kuragu, manitnja je. Ti ćeš njemu ući. Ti iz njega ući. Nek te on drži konop. Jaro. Nek on drži konop, slušaj. Ja ću ti drna konop. Upašeš umore, majke mi mile. Ovdje se ukrcaj, ovdje. Propašće ne me Neće kurac. Pametan je on. Jaro, okreni se malo. Jebemo, mate, upaše čovjek u pičku. Treba, drži ga ja. Evo. Polako. Vesla, molim. Evo vesla. Sad će vesla. Otići. Utraj kroz ruku, ja. Vidiš da se bori. Jel vidiš kako je bi kapetan? Jel vidiš kako je? To nema nigdje u svijetu. To je Brazil, to je Amerika. Čekaj, treba te odvezati. Čekaj, nemoj ga bezio. Odveži ga. Aj, odveži ga. Ide on poglisat. Ovo je već 4 čvora. Pusti to, Ne Baldan. pusti, da, Jebete, ali mora publika da povezani. Čekaj, hoće te odvezati. Odvezao sam ga, čekaj, ovdje ga, on nije, evo. Odvezi ga tu, aj. Kako ne znaš vesla tu pičku? Pa di ćeš se špagom vesla? Ne ide ti to, vidi se da si iz Bosne. Aj. Vidi, on se vraća. Spusti malo tu ručku. Udričeš u glavu, spusti malo. Pa nazad. Koji si ti? Pa Bog ti, evo. Sad pokrenuli. Aj. Ajde ja. Pa bolje ti je bez... Bog. Koga mi ima pivo da mi platite čim izađem iz ovog vatranskog puta. Aj, torcina, aj. Jesponija pasoš. Aj. Di ti je pasaport? A to s time neko da idem. Sad se ti više... Di ti je pasaport? Jer ti sad ti vezinke nemaš zvati. Ajmo do braća. Hoću. Evo, aj. Ovo nema nigdje. Evo. Ajde mačak. Još ti fali piva, treba si šampanj. Ovdje ne bi došao, ne bi se vratio, a ko zna da bi otišao. A ne ovo kako To. Kako se već. To kapetane. To kapetane. Čekaj, Ništa Bog te. Aj dođi do kraja, nek ti dođi. Aj dođi do kraja. Aj, dođi. Aj. Pozdravljam vas tu bi ubi. Ajde. Preplatite se na kanal Gunjača. Pozdravljam vas vaš Jaro, preplatite se na kanal Kunjača.